Тӗп хулара талӑкӗпе ӗҫлекен 60 ытла обществӑлла апатлану предприятийӗ шутланать. Вӗсенче 24 сехет эрех-сӑра сутаҫҫӗ. Ҫакнашкал заведенисем ҫӗрле мӗнле ӗҫлеҫҫӗ? Усламҫӑсем саккуна хисеплеҫҫӗ-и? Ҫакна пӗлес тесе тӗрӗслекенсемпе пӗрле каҫхи рейдра Леонид Петров корреспондент ҫӳрерӗ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе хула администрацийӗн ӗҫченӗсем рейда тухрӗҫ. Вӗсем кафесемпе барсене тӗпчеҫҫӗ. Пӗрремӗш точкӑрах ҫитменлӗхсене асӑрхарӗҫ. Кунта эрех кӗленчи ҫинче акциз маркине фломастерпа чӗрнӗ. Инспекторсемпе йӗрке хуралҫисем Ленин районӗнчи кафесене тимлӗх уйӑрчӗҫ. Мир проспектӗнчи 80-мӗш Г ҫуртра вырнаҫнӑ заведенире штрих-кода вараланӑран хаяр шӗвеке кам туса кӑларнине пӗлме май килмерӗ. Ытти таварӑн акциз маркисем ҫинче те ҫакнашкал паллӑсем. Тӗрӗслекенсем кун пеккипе пӗрремӗш хут тӗл пулнине палӑртрӗҫ. Сутуҫӑ ҫакна кафене илсе килекен эрехе ЕГАИС тытӑма кӗртнӗ чух кӗленчесене палӑртса пынипе сӑлтавларӗ. Инспекторсем акциз маркине чӗрме юраманни пирки асӑрхаттарчӗҫ. Специалистсем ҫавӑн пекех пӳлӗмсен тасалӑхне, хӑрушсӑрлӑх санитари нормисене мӗнле пӑхнине тимлӗх уйӑрчӗҫ. Халӗ кашни ҫын эрех суя е чӑн пулнине тӗрӗслеет. Ҫакӑн валли кӗсье телефонӗнче контрафакт алка хушӑм пулмалла. Вӑл акциз марки тӑрӑх хаяр шӗвеке ӑҫта туса кӑларнине тата сутнине кӑтартать. Тепӗр чарӑну Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче пулчӗ. Рябинка микрорайонта кӑна талӑкӗпе ӗҫлекен ултӑ кафе вырнаҫнӑ. Ҫавӑнпа кунта йӗрке пӑсасси те час-часах пулкалать, теҫҫӗ тӗрӗслекенсем. Инспекторсем Хусанкай урамӗнчи тӑватӑ адреспа пулчӗҫ. Апат пӗҫерме юраман пӗр кафере шӑнтнӑ пельменсем упранине асӑрхарӗҫ. Унпа пӗрлех сутуҫӑсем кукӑль тавраш ҫине кирлӗ документсем кӑтартаймарӗҫ. Тепринче эвакуаци алӑкӗсене хупласа хунӑ. Пӗр кафене вара систермесӗр кӗресси пулмарӗ. Рейд пирки сутуҫӑна туянакансем маларах пӗлтернӗ. Каҫхи рейд усӑсӑр иртмерӗ. Кафесенчен пӗринче инспекторсене сутуҫӑ сӑрана пӑккине уҫмасӑрах тыттарса ячӗ. Тӗрӗслекенсем унччен те пӗр арҫын каферен сӑра кӗленчи йӑтса тухнине асӑрхарӗҫ. Халӗ сутуҫӑпа усламҫӑн 23 сехет хыҫҫӑн эрех-сӑра сутнӑшӑн явап тытма тивӗ. Ку вӑл сахалтан та 30 пин тенкӗ штраф. Рейдсене ахальтен мар тухаҫҫӗ. Тӗрӗслевсем хыҫҫӑн хулари кафесемпе барсенче йӗркесӗрлӗх 35% чакнӑ, палӑртаҫҫӗ специалистсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Вадим Владимиров.